Kāti e te iwi, kei roto i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā, ko te māngai tōrangapū o Te Waiariki a Te Ururoa Flavell, tēnā koe. Te Manahau, kia ora. Tuatahi e hoa, he aha ō mōhiotanga e pā ana ki a Ngāti Tūwharetoa me ō rātou māharahara ki te hokotanga o ngā rawa? Ā, ko tā rātou ko te whakahē i te kaupapa e whakairia nei e te kāwanatanga mō ngā rawa nei, kātahi, ehara i te mea kua kōrero tika tonu mai ki au, engari kua kite au i tā rātou tono ki te komiti whāiti, ka mutu, ko ake nei kua hoki au ki roto i te whare pāremata ki reira whakatakoto mai ai i ngā kōrero o Ngāti Tūwharetoa hei tauira ake i te āhuatanga o tā rātou whakahē i te pire nei. Kei te tautoko koe i tō rātou whakaaro kia haria te kāwanatanga ki te kōti? Ehara, ā, me pērā ka tika i te mea ko konei tā mātou tū ahakoa ngā kōrero a wētahi, ā, kei te whakahē, kaha whakahē mātou i tēnei pire, nā runga i te āhuatanga o ngā kōrero o Ngāti Tūwharetoa, ka mutu o ētahi o ngā iwi i whakatakoto nei i ō rātou whakaaro ki mua te aroaro o te Komiti Whāiti. Kei te whakaparahakotia e te Pirimia te tono a te Kaunihera Māori ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti, he pēhea ō whakaaro ki tērā? Oh, koia, ka, ka pērā ia nā runga i te āhuatanga nōna te pire nei, ka mutu nō, nō te Nāhinara te pire nei, kei te tiaki ia i te wāhi ki a ia, engari ko te mea pai kei te tiaki tonu te Kaunihera Māori i te wāhi ki a tāua, ki a tātou mō te wai. E, kāore aku raruraru ki tērā, ka waiho ake mā te kōti anō rā e whakatau ko te āhuatanga o wā tātou pānga ki te wai, ā, tērā pea ka whakararuraru tērā take i tēnei, i tēnei ture, ko wai ka mōhio. Mm. Whakaata Māori e hoa, kua rongo koe i ngā kōrero mō tā rātou whakatau hou e pā ana ki te reo. Ko taku pātai ki a koe, me nui ake, me iti ake rānei te rāngona o te reo Māori i ngā hāora e mātakitaki ana te nuinga? Ā, ko te ngākau kei te kī me, me whakarahi ake. He pai tonu ngā kōrero a ngā mea i, i mua i au. E pai tonu anō hoki te whakatau kia, kia, me kī kia whakatakoto i tētahi ā, whakaaturanga whakaako i te reo Māori i mua tonu, ā, me kī mai te tahi ki taku mōhio, ā, ki te whā pea, ā, hei mea whakaako i te reo Māori. E pai tonu tērā, engari he wāhi anō rā ki te pouaka whakaata Māori, he wāhi anō rā ki a koe, te Manahau, ā, ki te hōngore tuatahi, i te mea arā anō te marea, te, te nui, te to, te tokomaha e mātakitaki nei, ā, i, i tēnei o ngā tianara, ā, me whakarahi ake te āhuatanga o te reo ka kōrerohia, ā, i aua, aua hāora tonu. Mm. Kei roto ngā hōtaka katoa o te hōngere te reo i te reo Māori, engari he tuku tēnei i tō tātou reo ki te koraha, mēnā ka kī a Whakaata Māori kei reira a te reo hei whakapāho i ngā hōtaka Māori, he tuku rānei tērā i tō tātou reo ki te koraha? Ā, ko ētahi ka kī, e pērā anō te, te āhua, engari te tikanga me akiaki tonu i a Pouaka Whakaata kia pakari ake, kia nui ake te reo e kōrerohia ana. E pai tonu te wāhi i tēnei wā tonu nei, engari arā anō ōna uauatanga me te mōhio anō hoki ko te moni te, te mea ka whakahaere i, i tērā o ngā tianara, ka mutu koinei e whakataha i te reo ki tētahi taha. Engari kia kaua e waiho ki reira, he wāhi ki ngā tianara e rua i te mea Ana, ko, koia anake te wāhi e rongo nei i te āhuatanga o te reo, i tua atu o te karere, ā, i, ko te reo Māori tērā e kōrerohia ana i tēnei o ngā tianara, nō reira ko tāku, ko te kī atu, me tautoko ake tērā āhuatanga kia mau pūmau ki te āhuatanga o te reo kia, kia rongo te motu. Kia tangata whenua noa ai te reo i roto i tēnei whenua. Kia ora Te Ururoa, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Te Manahau.